Billahi mi hulɗaama ma ɓayna mi fenu. Ko min ɓuri. Fayda bi seedu ɗen on tigi. No waalaade, mais alaa ɗaanaade quoi. Ko ɗum, baaben an kadi souvent ɓe lanndal. Ene ko hono ɗa humpondirde e boote, ko hono ɗa humpondirde e makko. Min ehi jamma on fof ko yeton ɗo, hara ko min e makko woni yewtude. Ye. Billahi mi hulɗaama ma. Allah waɗi non jooni a ari, ko honno non programme men o? Programme, par exemple. Moodi, an ka ta wattu en noma. Par exemple. Ben chéri, mi lanndi ma. Mi lanndi ma. E si mi lanndike ma programme, explique na la. An ka parce que wayrindiri, mi anndaa si a sanzaali avis. Donc, explique na la inna ko faamu. Fii mariage men on. Fii ɗum non, non jooni ko honno non si mi haalnay papa? Ɓay ɗani ko buuɗi maɓɓe nin mi ƴettunoo ɗo yawɗa ka. Mbuuɗi buy le kadi. Ɗaɗi ko buuɗi buy non. Allah waɗi non a resisi, ko ɗum ɗo yellinoɗen torɗen Allah. Jooni non mi faala ko honno fii mariage men on. Mi haalna ɓe. Bébé, hay keleyaagal. An, si e waɗay keleyaagal, haray ko rendez-vous watten e wata wonde nokku ngootum. A yaafoto non. Miɗo yiɗu ma non haa ƴiƴa yalti. Kono mi waawataa ma jombude wonen nokku ngootum. A waawataa wonde neene ɓiɓɓe an quoi. La yiɗu ma non haa soofida. Hiɗa hiɗi lan. Kono mi waawataa wongol neene. La hiɗu ma mi jombataa ma ke. Fes. Haa, ɗum ɗon si ɗa faalaa juulira e ma lootora. Mi waawataa ma jombugol few. Ko a booteni ka wattitoya. Ko min tigi ni. Non. Mi changeali jikku kala wonɗa an kadi accu fiyala ɗi pagaaji ma. An tigi ɗani ko pagaay wonɗa. Bébé. Andi an a seede haale comédien yaagal hakkunde ma e Allah. D'accord. Gila ko wonnoɗen ɗo ko haalugol kirɗinene tun. Min mi haalante piyu ngootum. Mi pagaya e fof, min pagayata fii affaire dewgal. Parce que koko luttata kan. Si miɗo yiɗu ma fii dewgal kon ɓii bareeji. Hakkunde ngalla mi yiɗaama. Ko honno kadi ya haal ɗum? An jooɗi miijitoɗaa, jooɗoɗaa an tun e hakkille ma toso kunkun miijitoɗaa. Si abbo tun habbo lan, si mi jooɗike, min ni ɗo goreejo ma ko bonɗo, ko yeeytotooɗo. Hara ko mo mi wondunoo. Enen kadi ɗe wondi, a anndi ñande seeɗa wo ko ɗum mi haalanta ma ka. Ɗon ko exemple. Jooni a tooti mbuuɗi ben ma ɗin, a tootii ɗi, a hulaali, a hersaali, a tootii ɗi. Ari a jonni kele ma habbo lan. O bote ko giggol mi waɗiri ɗum. Ko billa ko giggol mi waɗiri ɗum. An a yiɗi a woni gujjo. Wujjugol, ko yiɗa goɗɗo o wujjugol, ko ko ekkitete waawe. A wujji des millions. Donc, hay si ko milliard kadi a wujjay. Totor ko totor noddirte. An a wujjay a maaya, ko a gujjo naturellement. Ko no faala wowlugol? Ko mi faala innude, ɗin mbuuɗi ɗon a wujjii ɗi, mi waɗi réussite. Si mi naadii ma ka an, a wujjay ɗi fof ya jonnoya goɗɗo goo. Parce que ko a gujjo. Mi jombataa gujjo mi naada ka an. Parce que a ekkitike gujjo ko guyka ka baaben ma, ko ɗon maayata, amma ɗum yaa ɗaɓɓa gujjo jomba ma. Mais c'est pas vrai. Bote habbo lan. Min mi haalanno ma, mi inno ma, mi woowaa waɗugol. Mi woowaa wujjugol. Sa mi wujji ko fii ma. Ko giggol ko mi Mo woowaa wujjugol no wujja tellem 50 millions, mo woowaa wujjugol. Mo woowaa wujjugol ko 200 000 wujjata. Hay ɗum haray mo wujjira wa kaña. Kono wujjoygol heefa fow. Anndi guyka ko ekkitetee ɗum. Ah, an non a waawi. Ko nden ñande wonnoo pour la première fois et dernière fois waɗugol. Ok. Ɗum ɗon fof ko fii ma mi waɗiri. Bote a watta a resisi. Mi waɗay ɗum ɗon foppo. Mi jonnama yaha. Resisa inna a jombata lan. Bébé, hay waɗaɗa satalde mi bebiroytama. Ka hurgo. Mi faalaaka ma fes. Wattu mbuuɗi am ɗin ɗo. Bote ko billahi wallahi sa inni a jombata lan. Mbuuɗi ɗin a waɗe ɗi ɗo ma ɗum ka gendarmerie. Billahi wallahi. Maison centrale hakkunde Allah mi sokoyte. Mi sokete an e baaben ma ton fof. Awa hooliki. Billahi wallahi jooɗo mi hokkima 5 jours. Ko billahi soit mariage men on, ou bien 50 millions ji ɗin ɗo. Ko billahi wallahi sa dalli hakkunde Allah ka maison centrale seedoyte. Jokka. Miijitoɗa. Atan ɗum ɗo fof o kaso ɗo fof ko fii mba tuuba an. O magara soso ɗo fof ko fii, ko fii mba. Tuuba an no to fof. Ko fii mba ɗum ɗo fof ko fii am min. Mbaɗo ko fii mo wujjata. Ko, voilà. A woni totooru. A totanay gorol e dewol. Min mi ƴettata ma mi naada. Et puis ɓiɓɓe ɓe heɓata ɓen fof ko toto wonata. Ƴarta ma. Voilà. Si a woni toto, ɓiɓɓe ma ɓen ko toto, mi ɗaɓɓata toto mi naada ka. Goɗɗo miijitoɗa, mi gayni haalde ko mi haalta ko. C'est à toi de voir. Ye, sa nani mo kamba ɗo goro garanno. Ɓen ma ni ni ko faala ma ko jomba ɓoɓa. Hiɗa andi, a memmini ɓen fii ɗin mbuuɗi. Est-ce kamɓe sokoyta ma, gujjo?